ተባረኩ። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። እናመልካለን። ጌታን በዝማሬ እናመልካለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። እየተከታተሉን ያላችሁ ሁላችሁም እዚህ ያላችሁ ሞጌ ዘማሪ ሞጌ አለ ኒና ኤታ አማነሽ ታሩ ስንቱ ሁላችሁም እግዚአብሔር ይባርካችሁ። በመሲህ ቤት ተሰብስባችሁ ከኛ ጋር ለማምለክ ስለተገኛችሁ እጅግ በጣም እናመሰግናችኋለን። እግዚአብሔር በእውነት መልካም ጊዜ እየሰጠን ነው ብዬ እኔ አምናለሁ። የጌታ ቃልም ሲመጣ የእግዚአብሔር እጅ ያበረታል በሚል ሀሳብ የእግዚአብሔር ቃል መጥቷል። በሚያበረታን በእግዚአብሔር እጅ በኢየሱስ መበርታት ይሁንልን። ብዙ ችግር በበዛበት፣ ጥያቄ በበዛበት፣ ብዙ ነገር የማይመቹ ነገሮች በበዙበት በዚህ በመጨረሻው ዘመን የክርስቶስ መምጣት የክርስቶስ መምጫው በተቃረበበት በዚህ ዘመን በክርስትና ሕይወታችን በጸሎት ሕይወታችን ከክርስቶስ ጋር ባለን በመንፈሳዊ ሕይወታችን ሁሉ በእግዚአብሔር እጅ ተደግፈን በኢየሱስ ስም ለሁላችንም መበርታት ይሁንልን እላለሁ። እናመልካለን አሁን Inni haasa'ina koo yaadatu. Haasa'ina koo yaadati. ይሰማል። ጻዴ welcome ብያችኋለሁ። በጣም ነው የምወዳችሁ፣ በጣም ነው የማከብራችሁ። ናቆር ለእኔ በቃ የኔ ምን ልበላችሁ አጥንቶች ናችሁ። በጣም ነው የምወዳችሁ። በጣም ትልቅ ቦታ አለኝ። እግዚአብሔር ስላመጣችሁ ዛሬ ደስ ብሎኛል። ቅዱሳን እዚህ 300 ምናምን ሰዎች አለን እና ሁላችሁም copy link አድርጉ፣ ኔትወርክ እነሱን እንዳይዝ ደግሞ ይሄ የእነሱ አዲስ account ነው። ሁላችሁም follow በማድረግ ተባበሩ። ብዙ መዝሙሮች ይለቀቃሉ። ቀጥሎ ደግሞ የእነሱን profile ኣቸውን ገብታችሁ ውጭ ያላችሁ ሰዎች copy link ማለት የእነሱን profile copy link አድርጉ። account ኣቸው እንዳይዘን ኔትወርክ እንዳይዝ። ጌታ ይባርካችሁ። በጣም እነሱን follow ማድረግ እኛን አይጎዳንም። ደግሞ copy link አሁን ኔትወርክ እንዳይዘን copy link አድርጉ። ወደ አምልኮ ከገባም በኋላ ካቆመን ጥሩ አይመጣም። ስለዚህ ሁላችን copy link tap በማድረግ ተባበሩን። ጌታ ይባርካችሁ። ወዳችኋለሁ። እንኳን በሰላም መጣችሁ። እንወዳችኋለን። ተባረክ ተባረክ። ሞጌ ተባረክ። እንወድሃለን በክርስቶስ ሁላችሁንም እንወዳችኋለን። እናመሰግናለን። Shankanchati waatido firee meqeessi nuna oyqqibeenna kessi ekkida morkkiya achchay nuna sattibeenna nu ayfee afuxxibeenna nu tohoy xubettibeenna nu shemppee bollaara bashshaa di'oy goggibeenna shankanchati waatido firee meqeessi nuna oyqqibeenna kessi ekkida morkkiya achchay nuna sattibeenna nuuni xayibeennaagee amaarotaana Xoossawu qaretay wurennaagaana mallado mallado ooratta gidiyoogaana Xoossay daro ammanettiyogaana nuuni xayibeennaagee amaarotaana Xoossawu qaretay wurennaagaana mallado mallado ooratta gidiyoogaana Xoossay daro ammanettiyogaana dakkuwa eexxa tamay xuuggibeenna kixxi kixxida abbay mukkibeenna gudiiddi yuuyiya gaammoy mittibeenna carkkoy beetay denddidi xayssibeenna dakkuwa eexxa tamay xuuggibeenna kixxi kixxida abbay mukkibeenna gudiiddi yuuyiya gaammoy mittibeenna. Carkkoy beetay denddidi xayssibeenna. Nuuni xayibeennaagee amaarotaana. Xoossawu qaretay wurennaagaana. Mallado mallado ooratta gidiyoogaana. Xoossay daro ammanettiya. Haattaa godaadan essiyogee, carkkuwa yeddiyaabaa melissiyogee, nu morkketuura olettiyogee, saragallawu gaariya qachchiyogee, guyyekka sinttawukka aadhdhiyogee, naagiyogee, kaalettiyogee, dosido wozido deriya, malaales ashettay Xoossaagee. Haattaa godaadan essiyogee, carkkuwa yeddiyaabaa melissiyogee, nu morkketuura olettiyogee, saragallawu gaariya qachchiyogee, guyyekka sinttawukka aadhdhiyogee, naagiyogee, kaalettiyogee, dosido wozido deriya, malaales ashettay Xoossaagee. Xayibeennaagee amaarotaana. Xoossawu qaretay wurennaagaana. Mallado mallado ooratta gidiyoogaana. Xoossay daro ammanettiyogaana. Ani xayabeennaagee amaarotaana. Xoossawu qaretay wurennaagaana. Mallado mallado ooratta gidiyoogaana. Xoossay daro ammanettiyogaana. Keha gidiyoogaana. Amaarotettay merinawu de'iyoogaa. Metuwa gallassi qottiya qol"o gidiyoogaa. Banan ammanettiyaageeta eriyoogaa. Gaasuwa alloogaa watti ekkoogaa. Qashuwa duuttoogaa malaala oottoogaa. Be'ida asi yootenne baagaa. Ashshida Xoossaa dommo galatiyoogaa. Nuuni xayibeennaagee amaarotaana. Xoossawu qaretay wurennaagaana. Mallado mallado ooratta gidiyoogaana. Xoossay daro ammanettiyogaana. Taani xayabeennaagee amaarotaana. Xoossawu qaretay wurennaagaana. Mallado mallado ooratta gidiyoogaana. Xoossay daro ammanettiyogaana. Xoossay gidiyoogaa. Adussa layttaa diriirikka cegerennagaa. Yelagay wodallay argaacoodekka argaacennaagaa. Ammanttiya wolqqaa gidaa godaa daaburennaagaa. Erabekkiyee merinaagaa Xoossay gidiyoogaa. Adussa layttaa diriirikka cegerennagaa. Yelagay wodallay argaacoodekka argaacennaagaa. Ammanttiya wolqqaa gidaa godaa daaburennaagaa. Adaara gobay a kushiyan diyabay mooretti erenna. Hannoode Xoossay ba asaabaa oottiiddi de'ees. Adaara gobay a kushiyan. Daragobay kushiyan diyabay mooretti erenna. Hannoode Xoossay ba asaabaa oottiiddi de'ees, coo uttibeenna. Daragobay kushiyan diyabay mooretti erenna. Hannoode Xoossay ba asaabaa oottiiddi de'ees, coo uttibeenna. Daragobay kushiyan diyabay mooretti erenna. Hannoode Xoossay ba asaabaa oottiiddi de'ees, coo uttibeenna. Xoossan ammanettiyaageeti kunddokkona, sugettikkonne eqqiigokkona, arggaacikkonne ooratta wolqqaa ekki boosona, qefiyaa kessidi kundokkona, sugettikkonne eqqiigokkona, arggaacikkonne ooratta wolqqaa ekki boosona, qefiyaa kessidi paalloosona. Alamiyaa Godaa Xoossaakko yaana, yaagarakka waanuwa woshaa. Morkkiyaa koyiyoogaa aggaaga giidi, iyyo immana baawa woshaa. Dabbuwaappe dariya wolqqaama dabbuwaa giigissi wottiis woziya Bo'eeza. Labaanaagaadan aadhdhi wodhdhenna, suure pirddana Hayqo gidikkonne tawu aara gido yaaga caaqqido mallado Yesuusi. Karetta binnaanay bootta kiyanawukka xalalaassi geenna tookkana deesi. Ne cenggurssay daro haattaadan guummees. Ne cenggurssay tamaa lacuwaa qanxxees. Ne cenggurssay Liibaanoosa zigaa menttees. Ne cenggurssay Qaadeesa bazzuwaa qaattees. Ne cenggurssay Baasaane wolaa qoqollees. Ne cenggurssay mittatu hayttaa qoqqofees. Ne cenggurssay sikkida woraa qaarees. Ne cenggurssay Siriyoona deriyaa gufissees. Cenggurssay tawu yoode, hagee tawu hanees. Ayfee baana sintta xeellees. Cenggurssay tawu yoode, hagee tawu hanees. Ayfee baana sintta xeellees. Issitoo Xoossay bollaara gididi haasayiyoode, abiyoosawu cenggurssaa baagaa kiittiyoode, issitoo Xoossay bollaara gididi haasayiyoode, abiyoosawu cenggurssaa baagaa kiittiyoode, ta gobbay coo kallees, ta wozanay woppu gees, ta meqettay shicaa maayees, ta gittay kaseppe haa minnees. Ta gobbay coo kallees, ta wozanay woppu gees, ta meqettay shicaa maayees, ta gittay kaseppe haa minnees. Cengurssay tawu yoode, hagee tawu hanees. Ayfee baana sintta xeellees. Cenggurssay tawu yoode, hagee tawu hanees. Ayfee baana sintta xeellees. Xoossawu, Xoossawu, guyye gooppa tawu cengguriyoogaappe. ጭብጨባ ክብር አለ። አንድ መዝሙር አያናይ ባይነሳ በቂያቃ በአጭሩ ዘምረን ልናበቃ እንችላለን። አያናይ ባይነሳ ያጊያ መዝሙሪያ ታታና Erabeenna wodekka ne eraasa gidenna gakkaycha simmi aggiya de'iyoosa. Benippe doominkka Godawu eqota woni neessa. Gakkiyay baa gidikke giyakkonne gakkissanennasa. Wozanan taagan de'iyaabay odiyay baynnankka ne ayyaanawu qoncce. Qottobay genttobay de'ikko paagissanawu ooninadan cincce. Wozanan taagan de'iyaabay odiyay. xayikko paxissanawu ooni nena lanchchinte. Ayyaanay baynnasay awan daanee, awan daanee? Ne sinttappe kase ekkada awu simmada baanee? Ayyaanay baynnasay awan daanee, awan daanee? Ne sinttappe kessa ekkada awu simmada baanee? Qefiyaa ekkada biittaa gaxaa pallada biitta ushachcha adussaa yeddada oykka gaasa tana yeddakka. Haniini saluwaa kiyakko ubbakka qassi hegee ne diyoosaa. Si'ooliyaa hirkkiyo wodhdhiyakko niyo oge gidennee demmaa gaasa. Ne yennasay baa saluwankka daasa. Ne baynnasay baa sa'ankka daasa. Ne baynnasay Arabenkka daasa. Dubayenkka daasa. Ne baynnasay baa Wolayttankka daasa. Ne baynnasay baa saluwankka daasa. Ne ayyaanay baynnasay awan daanee, awan daanee? Ne sinttappe kessa ekkada awu simmada baanee? Ne ayyaanay baynnasay awan daanee, awan daanee? Ne sinttappe kessa ekkada awu simmada baanee? ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። ሃሌሉያ። +4 ላይ። Xoossaa qaalay paxa de'ees giyaagaa issippe goynnoos. Xoossaa qaalay paxa de'ees, hayquwappe bollaara kumidi goggees. Xoossaa qaalay paxa de'ees, hayquwappe bollaara kumidi goggees. Awudekka awankka bollawu aadhdhi beettees. Ba qofaa be'ana yoo ubbaa mittees. Awudekka awankka bollawu aadhdhi beettees. Ba qofaa be'ana yoo ubbaa mittees. Xoossaa qaalay Xoossaa qaalay paxa de'ees. Hayquwappe bollaara kumidi goggees. Xoossaa qaalay paxa de'ees. Hayquwappe bollaara kumidi goggees. Awudekka awankka bollawu aadhdhi beettees. Ba qofaappe hara yoho ubbaa mittees. Awudekka awankka bollawu aadhdhi beettees. አሜን አሜን አሜን። Ba qofaappe hara yoho ubbaa mittees. Xoossaa qaalay paxa de'ees. Xoossaa qaalay paxa de'ees. Hayquwappe bollaara kumidi goggees. Hagee Xoossaa qaalay paxa de'ees. Qaalay paxa de'ees. Hayquwappe bollaara kumidi goggees. Awudekka awankka bollawu aadhdhi beettees. Ba qofaappe hara yoho ubbaa mittees. Awudekka awankka bollawu aadhdhi beettees. Ba qofaappe hara yoho ubbaa mittees. Qaalay saataara. Qaalay saataara de'ees. Yaakka haakka qanxxees. Naa"u soose bisuwaappe ubbaa aadhdhidi qarattees. Xuuggi miya tamaappe peregettees, lacootees. Menttiya madoshaappe daagantees, serissees. Xoossaa qaalay paxa de'ees. Hayquwappe bollaara awankka bollawu aadhdhi beettees. Ba qofaappe hara yoho ubbaa mittees. Awudekka Awudekka awankka bollawu aadhdhi beettees. Ba qofaappe hara yoho ubbaa mittees. Yerusalaameppe Yerusalaameppe. Piddidi alamiya gaxaa gakkiyoode, iitiyaagaa yedettiyaagaa guyye ankka qaxxabi giyoode, ooriyaane xuttiday Xoossaa qaalaa zaway aqiyoode, aqanawu qonnattidi pude dicciyoode. Yerusaalameppe denddidi alamiya gaxaa gakkiyoode, ixxiyaagaa yedettiyaagan guyye ankka qaxxabi giyoode, ooriyaane xuttiday Xoossaa qaalaa zaway aqiyoode, aqanawu qonnattidi pude dicciyoode. Xoossaa qaalay paxa de'ees. Morkkiyappe bollaara kumidi goggees. Xoossaa qaalay paxa de'ees. Tumaappe bollaara kumidi goggees. Awudekka awankka bollawu aadhdhi beettees. Ba qofaappe harayyo ubbaa mittees. Awudekka awankka bollawu aadhdhi beettees. Ba qofaappe harayyo ubbaa mittees. Awudekka awankka bollawu aadhdhi beettees. Ba qofaappe harayyo ubbaa mittees. ማጠቃለያ እናድርግ። እሺ፣ ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። ደህና አላችሁ? አለን አለን። ይሄ ቃል ዋስትናችን ነው። አሜን አሜን። ይሄ የእግዚአብሔር ቃል ሕይወታችን ነው። አሜን። በእውነት ይሄ ቃል ጉልበታችን፣ ብርታታችን ነው። ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። ስለዚህ ፕሮግራማችንን ወደ ማጠቃለል መተናል። አመስግነን ከአንድ ሰው ጋር አመስግነን ልናጠናቀቅ ነው። ከዛ በፊት የምትሉት ነገር ካለ እንጨርስ። ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። ያው እኔ አላውቅም። እግዚአብሔር እንግዲህ እንዴት እንደቀባ አፋችሁ የተቀባ ነው እና አጥንታችን ሰብሮ እየገባ ነው እና ጌታ ክብሩን ጠቅልሎ ይውሰድ። ግን የአማርኛ መዝሙር ቢኖር እዚህ አማርኛ የሚሰሙ ብዙዎች አሉ። አንዱ ብዘምር እና አማርኛ እንዘምር። አዎ፣ ምክንያቱም ብዙ ህዝብ አለ። እሺ እንዘምራለን በአማርኛ። እሺ አንድ ጊዜ እናመልካለን እኛ። እሺ plus one ላይ ያዝና በሕያው ቃል እግዚአብሔር ዳግመኛ ወለደን የሚለውን ቃል 4 ቁጥር አልበማችን ላይ ያለውን እንዘምራለን። በሕያው ቃል ከማይጠፋው ዘር ዳግመኛ ወለደን እግዚአብሔር፣ ክብር ለሱ ይሁን። አሜን አሜን። Plus one ላይ እንሂድ። ኢየሱስ ኦ በሕያው ቃል በሕያው ቃል ከማይጠፋው ዘር ዳግመኛ ወለደን እግዚአብሔር በሕያው ቃል ከማይጠፋው ዘር ዳግመኛ ወለደን እግዚአብሔር አባ አባት ብለን የምንጮህበት መንፈስ ተቀብለናል የልጅነትን አባ አባት ብለን የምንጠራበት ስልጣን ተቀብለናል የልጅነትን ኧረ በሕያው ቃል በሕያው ቃል ከማይጠፋው ዘር ዳግመኛ ወለደን እግዚአብሔር በሕያው ቃል ከማይጠፋው ዘር ዳግመኛ ወለደን እግዚአብሔር አባ አባት ብለን የምንጠራበትን ስልጣን ተቀብለናል የልጅነትን አባ አባት ብለን የምንጮህበትን መንፈስ ተቀብለናል የልጅነትን የምከፍተው የምዘጋ የሌለው የምዘጋው የምከፍት የሌለው የዳዊት መክፈቻ ቁልፍ በእጁ ያለው የነገሥታት ንጉሥ ጌታ ኢየሱስ ነው። የመጀመሪያው የመጨረሻው ፊተኛው ኋለኛው ኢየሱስ ቀዳሚው መካከለኛው መደምደሚያው ጥንትም የነበረው አሁንም ያለው ገናም የሚመጣው የማያረጀው የማይለወጠው እሱ ያው እሱ። ሃሌሉያ። በወርቅ መቅረዞችን መካከል የሚመላለሰው የወርቅ መታጠቂያ በወጉ በወገብ የታጠቀው እስከ እግር የሚደርስ ረዥም ልብስ የለበሰው ብቻውን ገኖ ከብሮ ያለው ይህማ ኢየሱስ እኮ ነው። ይቃረፋሉ አይኖቹ እንደ እሳት ነበልባል ይንቦገቦጋሉ፣ እግሮቹ እንደ ናስ ነጥረዋል፣ እጅግ ያስተጋባል ድምፁ እንደ ባህር ማዕበል ያበራል ይደምቃል ፊቱ እንደ ፀሐይ ብርሃን የጸና ነው ሰይፉ ካፉ ሲወጣ በሁለቱም በኩል ጌታችን ኢየሱስ ኧረ በማን ይመሰላል? የሚከፍተው የሚዘጋ የሌለው የሚዘጋው የሚከፍት የሌለው የዳዊት መክፈቻ ቁልፍ በእጁ ያለው የነገስታት ንጉሥ ጌታ ኢየሱስ ነው። ፊኖስዮ ቃላይ ኮይሮ አፐግድኮ ኢዛው ኢየሱስ ኑናራ issippe gatto de'ikko ay wolqqaam ikkonne ay wolqqaam ikkonne beetay dendidi gidduwappe alliyaaba gidenna a kushiyappenne a doona kanaappe Toonettichida beeta toonettichida beeta gebeetay Yesuusi diishin dendiyage awugeekka tishenna morkkiya kawotettay shocettichida beeta gebeetay shocettichida beeta gebeetay Yesuusi diishin dendiyage awugeekka tishenna morkkiya kawotettay ፕሮግራማችንን ልንዘጋ ነው። ሀሳብ ካለ ያስቀምጡ። ኢየሱስ ጌታ ነው። ሃሌሉያ። ሃሌሉያ ሃሌሉያ። አንጀትተ ኢየሱስ ጌታ ነው። እሺ እኔ እንጃ፣ ጌታ ይባረክ። ስንቱ ቀጥሉ፣ ቶሎ ቶሎ እያላችሁ እስኪ ሀሳብ ካላችሁ።